La vida es arriesgada. Y ninguna etapa de la vida es más arriesgada que el comienzo. La mayoría de los animales nacen frágiles y vulnerables, con mucho que aprender. Deben saltar sin hacer pruebas y sin preparación, en un mundo que ofrece pocas segundas oportunidades. Lo único que se interpone entre ellos y el desastre total son sus devotos padres, su espíritu de lucha y la suerte. Si pueden sobrevivir a la infancia, pueden sobrevivir a casi cualquier cosa. Los babuinos son famosos por ser inteligentes y muy agresivos. Casi todo lo que hacen, lo hacen como una manada ruidosa y caótica. Incluso los más pequeños son peleoneros. Pueden ser pequeños, pero no menos impetuosos. Los babuinos pequeños aman las travesuras y piensan que nada es más divertido que atormentar a sus vecinos. Muchos animales jóvenes se alejarían de un objeto extraño dejado por un equipo de camarógrafos. Pero no estos monos. Esta actitud altanera no disminuye con la edad, especialmente entre los adultos. Los juegos ya no son divertidos para ellos. Constantemente están luchando por un estatus dentro de la manada. Cuando dos machos se pelean, uno trata de sujetar a la cría y usarlo como escudo. Afortunadamente, mamá viene al rescate. Las hembras realmente dirigen el espectáculo y mira al macho como solo una madre puede hacerlo. Pero mirando más de cerca, veremos el carácter de este pequeño babuino. Él en realidad persigue al hostigador y es capaz de golpearlo y alejarlo. ¿Y qué si fue salvado por mamá esta vez? Este pequeño no iba a darse por vencido. Ese es el tipo de valor que se necesita para ser un macho babuino. Y él definitivamente lo tiene. Puede parecer extraño que el primer roce del bebé con el peligro provenga de su propia especie. Pero a veces, así es como son las cosas. Las morsas son otro animal social cuyos machos adultos tienen una actitud hostil. Los padres pasan el rato en puestos flotantes para solteros, luchando con otros machos por el espacio y el dominio. Por otro lado, las madres morsas son amables y atentas con sus crías. Este pequeño nació hace un día, y una de las primeras cosas que hace es seguir a su madre al agua helada. Ella le da una ligera lección de natación. Lo ayuda a desarrollar fuerza y resistencia, y refuerza el vínculo entre ellos. Todo resulta útil. Cuando se les acaba el hielo en el verano, 20,000 morsas se establecen en una pequeña playa.
Es un aplastamiento de cuerpos. Los machos adultos pueden medir más de 3 metros de largo y pesar tanto como un auto familiar. No les importa por encima de quién pasen, y las morsas más jóvenes están a su merced. Algunos se aplastan en la multitud. Ahora las madres y los bebés deben hacer equipo en defensa propia. Las madres usan sus colmillos cortos pero efectivos para mantener alejados a los machos. Y los bebés pasan de ser nadadores a ser escaladores. Se arrastran hasta las espaldas de sus madres y básicamente surfean en la multitud hacia la seguridad. Las morsas pequeñas deben crecer para enfrentar a los tempranos desafíos de la vida. En el polo opuesto, hay otros jóvenes que tienen retos más difíciles. Pero estos pequeños son más duros de lo que parecen. Comienzan la vida tomando algunos de los golpes más difíciles que el planeta Tierra puede dar. La potente llegada del invierno en la Antártida y estar cerca de la inanición. Todo lo que recibe durante el primer mes es una especie de pasta de proteínas producida por papá. Y si papá se queda sin recursos, el pequeño pasará hambre. Solo después de que mamá regresa con un estómago lleno de pescado, obtiene una comida completa. Los padres se turnan para proteger a su bebé y salir en búsqueda de alimento. A pesar de su dedicado esfuerzo, algunos pequeños no lo logran. Y los que lo hacen, crecen rápido. Un pequeño precoz decide dejar a su madre y explorar la colonia. Pero está a punto de descubrir que no siempre se está seguro entre los de su clase. Este pequeño pingüino está vagando sin supervisión. Separado de mamá, él está en peligro. Ha llamado la atención de seguidores espeluznantes. Estos son padres que han perdido a sus pequeños. Eso los ha vuelto un poco dementes. Intentarán encontrar a un pequeño al que cuidar, incluso si eso significa secuestrarlo. Y pelearán por poseerlo, aun si terminan matando al pequeño. El pequeño pingüino es tratado como una pelota de rugby en un scrum. Si él no escapa literalmente, lo asfixiarán con tanta atención. El pequeño usa toda su fuerza. Se empuja para liberarse de las garras de la multitud y corre rápidamente de regreso a mamá. Habiendo sobrevivido a los elementos y a los secuestradores, a los pequeños les queda otro ritual. A mediados de diciembre, sus padres vuelven a sumergirse en el océano austral para no regresar hasta luego de 5 meses.
Los pequeños se quedan en cubiertas sin nadie para alimentarlos. El agua es donde está su comida. Y también está lleno de todo tipo de cosas que pueden matarlos. Pero no hay mucha elección. Hace 6 meses estaban picoteando para salir de sus huevos. Ahora dan el salto más peligroso de sus vidas. Son demasiado suaves para bucear, así que sentados como patos se enfrentan a lo desconocido. Pero sea lo que sea que les depare la vida, estos pequeños han demostrado que son lo suficientemente fuertes como para soportarlo. Incluso algunos de los cazadores más selectos del mundo están indefensos cuando son jóvenes. Ahí es cuando es bueno tener cerca a mamá. Los halcones peregrinos maduros son depredadores feroces, pero sus pequeños son definitivamente presas. Aquí en el río Mississippi, todas las demás aves les temen a estos animales, las águilas calvas. Matan a voluntad. O simplemente les roban a otras águilas. Un águila calva e inmadura, sin la cabeza blanca, intenta aferrarse a una comida que acaba de robar. Pero un adulto más grande recupera lo que es suyo. Eso puede hacer que un águila joven comience a buscar comida menos disputada. Patrullando los riscos de la orilla del río y poniendo en riesgo el nido del halcón peregrino, donde esperan los polluelos halcones, expuestos y solos. Su madre vigilante monta guardia en una percha cercana. ¿Es el rapaz más grande una amenaza? Ella no esperará para averiguarlo. Tiene menos de la mitad del tamaño del águila, pero luchará con el pico y sus garras por sus pequeños. Ella es el ave más veloz con vida. Fácilmente maniobra con el águila pesada y lo aleja aleteando. Los pequeños halcones solo están pensando en la comida y probablemente no tienen ni idea de las valientes hazañas de su madre. Las hembras que son madres son famosas por proteger a sus bebés. Pero los padres también pueden serlo. A veces, papá se queda para montar defensa, él solo. En la selva tropical centroamericana vive un pequeño guerrero. Es una rana de cristal, llamada así por su piel transparente. Si se acercan lo suficiente, podrán ver sus órganos trabajando duro. La mayoría de las ranas padres dejan sus huevos después del apareamiento, abandonándolos a los elementos y a los depredadores. Pero los papás rana de cristal se quedan a montar guardia.
Por la noche, transfiere humedad a través de su propia piel sobre los huevos para que no se sequen. Pero al amanecer, comienza la verdadera pesadilla. Escuadrones de avispas carnívoras vuelan por el lugar. Son agresivas y venenosas. Para una rana son tan grandes como un cuarto de ellas, pero son como lobos con aguijones. Pero ellas no están interesadas en él. Quieren a sus bebés sin eclosionar. Las avispas descienden hambrientas sobre el nido de huevos de papá rana. Pero si creen que van a comerse a estos pequeños sin luchar, tendrán que pensarlo mejor. Papá es una rana ninja. Incluso un padre dedicado no puede hacer demasiado. Algunas avispas lo logran. Pero están a punto de tener otra sorpresa. Ahora son los bebés los que hacen un ataque rápido. A pesar de estar encerrados en sus huevos, parecen saber lo que está sucediendo afuera. No se quedarán quietos para convertirse en el desayuno de una avispa. Es hora de huir. Mejor antes que nunca. Entre el kickboxing de su padre y su propio botón de expulsión, algunos de estos bebés ranas sobrevivirán el momento más peligroso de sus vidas. Pelear para proteger a sus hijos no es nada nuevo para este padre rana de cristal. Pero en otros animales esto es menos común. Las cámaras de National Geographic captaron una sorprendente muestra de devoción paterna en una misión en el país africano de Botsuana. Una manada de cebras está cruzando un yermo estéril, intentando volver hacia la hierba verde de su hogar. Uno de los machos dominantes en la manada es un joven semental. Él vigila su harén de hembras y sus bebés. Pero hay poco que puede hacer para protegerlos del calor y la sed. Una de sus yeguas murió, dejando a un joven potrillo desconcertado. La manada continúa su marcha, pero el pequeño potro se niega a apartarse de su lado. El semental, su padre, se detiene. Está desgarrado. Sus hembras se están moviendo con el resto de la manada. Si él no continúa, corre el riesgo de perderlas con otros machos. Pero el pequeño no se moverá. Él tiene impreso el patrón de rayas de su madre. Y el instinto le dice que se quede con ella para amamantarse. Por su tamaño e inexperiencia, quedarse atrás sería fatal. El padre decide quedarse con su hijo. Avanza y retrocede.
tal vez tratando de persuadir al potrillo para que se una a él. El diálogo silencioso continúa por horas. Finalmente, los carroñeros traen un golpe de realidad. El semental puede alejar a su hijo del espantoso espectáculo. Por fin, el pequeño sigue a su padre. En unas pocas horas han alcanzado a su harén y al resto de la manada. El potro todavía necesita una madre para amamantarlo, y nadie ha informado de una cebra hembra que adopte a un huérfano, pero tal vez el padre sí lo sepa. Él ha demostrado la dedicación de los padres animales en todo el mundo, haciendo sacrificios y luchando contra las probabilidades para guiar a sus hijos a través de etapas peligrosas. Y este pequeño ha demostrado el espíritu compartido por tantos pequeños como él. Ingenuos, pero decididos a luchar por una vida que apenas conocen.